Munawazunza, Leader of Joyce opposition. Banda. Thank you very much, Munawazunza, Kasimu Speaker, and good morning. Munawazunza, Honorable Saulo Speaker, Sichilima. I rise this morning Ma Vice President to Onse communicate Munawazunza. the Tikukuziwane official ndetu. stand of Malawi Congress Saulo Sichilima ndiye munamunenelera imfa kwa nthawi yayitali. regarding the Itana nawe tikakuika of kumkuku tikakuika muwiri bala ku sipe. Honorable Speaker, as the Koma House nawe might be aware, yoyo Jenny Ansah there were akoneka more ngati than ndi Vice two President wa mwaye. inquiries that happened Chifukwa during Malawi our Amuteteza time. Okha. Angasa kuzuwa kale kuti In order wakhalaba not to minga. compromise the outcome Wakhalaba minga of this yakankhande. inquiry, Ndeya Malawi Amuteteza that Okha. is, Uyuyu Jenny to Ansah. be, Abele iye simumupotokola khosi by the yayi. committee that you have announced, Honorable Yekayi Speaker, Malawi Amuteteza Malawi Okha. Congress Party Chifukwa has ukakhala kuti decided ndiwe nzima yone kuti umataya mimba. to pull out and Ndiye not to participate kutaya in this mimba. inquiry. Mambo amaziwa kuti amaya wamataya mimba. Kumafunika kuti uzionesesa kuti nyumbamo musakhale botolo la poison. Honorable So, Speaker, mutipepewe we believe it will muli be ngati in the mayi best otaya interest mimba. Taya of mwana Malawi wake. Congress Party. So amalawi anazindikira panopo kuti Speaker, DPP ndi chipani cha anthu oyipa. I so submit. Aso tipafati kuuze leti after Peter Mutharika musaganize zoti alomwe swazalamulira ziko limeneli. Chifukwa alomwe amene ali pili kongo ngati atenga ma ministerial post. Mpiri zawo zoyipa tikuziziwa kale, wina anagulisa banki, wina anaba chimanga, wina. Zonsezo tikuziwa. So after Peter Mutharika musayembekezere kuti amalawi angatenganeso gulu. Kumakavotera so munthu wakuthyolo kumulanje. Kuti ziko li azingulalikira azingulamulira wakuthyolo kumulanje. Thyolo mulanje, thyolo mulanje. Amalawi nawo alibe zeru. Awe ngati ali kuli kukhweba Adamulungu amene amavota chaka chipiri chi 2030 sazavotaso. Mulomwenso sitikufunaso yeye muziko lino kuti azalamulire. Wosiriza ndipita yemweyi. Ena ndikukuziwani kale. Tatoyipisisa.